Dobry. Dzisiaj tak nie wydało o Śląsku, o Ślązokach, ale powiem do wszystkich geszefmanów. Nie dajcie się robić za idiotów. Nie słuchajcie takiego jakiegoś dupka, co powie, że on chętnie by zbankrutował po to, żeby uratować codzienne życie. To niech weźmie ten majątek sprzedą po chrześcijańsku i rozda biednym. A tymi biednymi chętnie będą wszyscy ci, co nie mogą robić. Bo zakaz pracy, zakaz otwarcia mieć swojego geszeftu. I to jak? Bezustawowo, bezprawnie. Już jak Kesi pisał, ale się godą, co trzeba by było stan wyjątkowy wprowadzić. Ale nie mamy stanu wyjątkowego. Bez to ja uważam, że my musimy się wszyscy wspierać razem. Ja co prawda nie mam już geszeftu, ale pamiętam czasy i za pierwszej komuny i teraz za ty. Za pierwszej komuny to całki rachunkowość jednoosobowej firmy trwała 2 godziny. Dzisiaj żaden jednoosobowa firma prowadzący praktycznie nie jest w stanie sobie prowadzić to, co wymaga ZUS, to, co wymaga fiskus i co wymagają wszystkie inne prawa. Mamy tyle roztomać tych potrzebnych zezwoleń, pozwoleń i tak dalej, że musimy korzystać z fachowych biur. Jest to okradanie tych ciężko robiących geszeftmanów. Jest to okradanie przez państwo. To państwo jest nieludzkie. To państwo doprowadziło do tego, że teraz więcej ludzi umiera z kuli tego, że im puszczają nerwy, z kuli tego, że nie mogą iść normalnie do doktora i z kuli tego, że są jakieś lockdowny. Jakby się to już chepie. I co najgorsze, słyszę, że to w całej Europie. Kto ta panika wywołał? Kto powiedział, że musimy przeżyć? Jak nie mogę żyć, to po co mi przeżywać? Na co ja mam rok siedzieć, czy drugi rok już się zaczyna siedzieć doma, nie ruszać się nikaj, nie móc iść do teatru, do kina? Bo nie mogę, bo państwo pozabierało. Ja już zróbnął Polaki dopiero, bo co chwilkę robię od biurka z komputerem do lodówki coś tam podgryźć. Jak ja mam być fitness? Jak nawet do tych fitness nie idzie bliż. Więc to ci, co się otwierają, ja jest z wami. Leo Swaczyna, ja jest z wami. I wszyscy, którzy mają normalnie w tym mózgownicy, to są z wami. Niestety ludzie umierają, umierać będą i umierali kiedyś. A teraz ci zrobili coś takiego, że z umierania zrobił się geszeft. Pierońsko wielki geszeft. Nie liczą i no szczepią. A już słyszę, że te szczepionki mogą być nieskuteczne. No tak, Pfizer już tam coś tak informuje, że mogą być nieskuteczne. Co będą nas szczepić przez najbliższe 20 lat? To ja nie chcę żyć. To ja wolę umrzeć. Wolę umrzeć. Można u pomboczka nie będą co 3 dni szczepić. No to było na tyle. Nie gorzcie się, że tak ostro, ale mnie już wszystko bierze. Bierze mnie i to fest. A teraz, żeby się trochę wyciszyć, puszcza się swoja ulubiona śpiewka. Ślązoki razem Ślązoki, by nie są Niemcy, nie są Poloki, by są Ślązoki, one są z Wielkiego Śląska, one są z Wielkiego Śląska. Ślązoki do książek, Ślązoki do szkół, Hanys to nie jest roboczy wół. Hanys nie słebie, Hanys nie chepie. No i trochę mnie słowa te pieśniczki wyciszyły. Ale ja się nie boję koronawirusa ani śmierci. Ja się nie boję, że za długo będziemy wszyscy w areszcie
domowym i możemy Kto się nie wadza, tego nie kto przeżyć. się nie boja, No to nikomu nie kadza, ją przez to z pomboczkiem.